Atleta husi atletizmu, taekwondo no boxing fila hikas mai Timor-Leste, hafoin partisipa iha eventu internasionál SEA Games iha Kambodia. Kuarta-feira, loron 17 fulan Maiu tinan ne'e, bainhira atleta sira-ne'e to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Diretór Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Cesarinho da Silva, fó benvinda no hato'o parabéns ba atleta sira ne'ebé bá partisipa SEA Games, no hanesan timoroan nia orgullu tanba atleta sira-ne'e konsege oferese medalla metan neen ba Timor-Leste. Primeiru, parabéns ba atleta sira hotu husi federasaun, husi modalidade hotu ne'ebé mak partisipa iha SEA Games ne'e. I nivel timoroan, prontu, orgullu tanba sira husi luta, keras ne'ebé mak sira halo, preparasaun sira-ne'e, esforsu ne'ebé mak sira halo, ohin sira mai medalla bronze, hanesan metan, ida-ne'e orgullu ida. Preparasaun, maski iha situasaun mínimu, maibé sira bele atinje duni mehi, bele hetan duni rezultadu bronze. Orgullu ida. Enkuantu atleta husi modalidade boxing, Délio Mozinho haktuir, nia parte halo ona esforsu no ikus mai rezultadu hetan terseiru lugár. Primeiru, ha'u agradese tebes ba ita-nia Estadu, no ba povu Timor-Leste ne'ebé suporta no morál ba ha'u. Durante fulan barak nia laran, ha'u esforsu maka'as, maibé ha'u-nia forsa mak ha'u esforsu ne'e, esforsu tebes, ha'u-nia an, maibé iha vídeo, iha imajen sira ne'ebé ita rai doben Timor, povu Timor hateke haree, no ha'u esforsu, esforsu tebes. Maibé ha'u sente, ha'u la lakon. Ha'u la lakon, mas iha povu hotu-hotu hatene, iha média sosiál, iha hotu-hotu akompaña. Maibé ha'u iha forsa, ha'u iha oportunidade ne'ebé di'ak tebes. Reportajen Robinson Mandan, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.